Amor ba go acwalo team mo. Wek icak. So bedo 2-1. Tuko eni bitum 1-1. Man itamo ni obedo gol adi i kom adi? Ah, obedo bedo aryo kom acel. Apwoyo matek. No weko bobo go acel ewa. An atabo tum acel, 1-0. Meno nongo kigoyo pa bor. Nongo kigoyo pa bor. Ajol tutwal i Lakwed TV, an nyinga obedo Steve and of course tin watye i Pabo Town Council, Pabo Primary School Ground ka ma inongo ni Acholi Province gubino i kit ma in ingeyo kwede gitye ka yubbe pi tuko me agikki i gurup ma megi ka ma inongo ni gubimake ki Ankole ma nongo pire tek tutwal ni myero gunong olo to draw onyo guloyo aloya wek gu qualify. Now kit ma guyubbe kwede inongo ni Acholi team tin gitye i Pabo ka ma inongo ni gitye rwatte ki Amuru Select ka ma nongo tour atye ka timme me neno ni ki sporting talents ka ma nongo tye and of course okonyo tutwal me yubbe me kuro tuko madit-ti. Kin watye ka eni and of course abedo ki kero me neno ni warwatte ki dano wapenyo tamgi kit ma nongo tuko li eni pire tek kwede. Now kit ma ingeyo kwede Acholi province tin tye i dye kal ma megi kikome. Wacak ki byek me tuko ma megi. An apwoyo matek adada, ata an angeyo angeya ni ngo, Acholi ogenga tuko ngo i Amuru district, Amuru bene pe yot i odilo, ma atye ki moko atir ni ngo, Amuru bene goyo Acholi team mo, wek icak so bedo 2-1. Itye gwok ki nying latuko mo ma tye i wii kany ma itamo ni romo yelo wi Acholi province tutwal? Atye kwede. Ke iwac anga ma? Peter. Peter. Yeah. En polle tuko namba adi? En polle tuko namba abiro, donyo adonya jo mogo i abongwen. Okay. An ki ngec angeyo yubo tuko ma i dye kal eni bedo ber ni bedo kuman ni ngo pe angeyo lutuko ma tye amura ka eni gituko matek adada ento ngo wek nongo gigam gi en pe gamo ki angeyo kit ma gikelo ki tuko tin eni ngo pol tutwal angeyo ni gimoka cakke dano abic angwen adek mo wang ngo wang gigamo an macalo lacwaka Acholi team aneno wai myero ngo kit kome bedo tuko tye koco neno matek adada pol tutwal ginen lutuko mo i amura bene giketo mere wek obed tye i Acholi team bene. Atye LC2 pa Bor Town Council. Ci amito lutini gituk makwiri wek kare man gikwany makwiri giter i kin jo ma Kumeno. i lobo pa jo mukene-ni. Eyo. Yub pa Acholi Province macalo tim me Acholi me kwanyo kare ki bino wa i te dero kuman ni, in itamo ni obikonyo dongo tuko i lobo Acholi nining ladit? Konyo. Pien ka onongo pe gikel i Acholi kany onongo nongone bedo tek. Kit ma dong gikelogi i Acholi kany miyo obekonyo Acholi me nongo makwirine wek ocit woko. Pa bor bene goyo Acholi Province pien pa bor an aneno tukogi wang aryo tukogi tye makwiri matek atika ba ka joni eni gubino makwiri kit eni ci dong angeyo Acholi kara dong tye makwiri madwong. Man itamo ni obedo gol adi i kom adi? Obedo bedo aryo kom acel. Inongo wai pa bor goyo Acholi wa. Inongo calo pa bor goyo Acholi wa. 2-1. 2-1. Tung bene ma atabo tum acel, 1-0. Meno nongo kigoyo pa bor. Nongo kigoyo pa bor. Okay. Ngo muweko wun wumoko tamwu me bino ka cwako odilo? Kun polle wan wangeyo ni co aye woto ka neno odilo. Tuko odilo pe kipoko ni kono co nyo mon. Tuko wan wacako marone wa ki i gang kwan, wangeyo ber pa tuko. Weko komi bedo mayot, waromo nenone kelo miti moni i cwinywa. Nino ma lacen wan bene wabino i bar wa ento temone pien mon bene tye ki pyem tukogi. Kumeno. Baby bene myero obed latuko pien mine bedo latuko. Okay. Maro tuko. Mine maro tuko. Apwoyo tutwal. An abedo latuko wek amaro tuko matek. Ka ma tuko tye iye myero apyem. Odilo mogo eni ineno giriyo cako ki i kavere eni bene angeyo ni gicako ki i kavere Kumeno. weko oo kany ci tuko peko mo pe iye myero pe gigeng lutino ki tuko. Keto free kick kenyo tye mito checking mono defender mono kilwongo ni center back tye ka gol mabor no pe no no ana pe ni kit ka okay clear Waboye! Twoye! Waboye! Icel marac kene lobo radio pud tye ka ciko pa acel wiye adek miyo kenyo pe miyo. Tye ka cito, tye ka cito. Pe kenyo, nok kenyo tye marac lobo radio. Tye marac lobo radio. Osudi jara. Wa kenyo latuko ki. Oh, oh, oh. Wa o i agikki tutwal i lim ma inongo Acholi Province gubino ka limo Pabor tutwal i man Amuru District. An odilo tum maleng tutwal ka ma inongo ni ginyeyo in Acholi Province goals aye adek. Gol oa ki bot Onen Chan Kiza kacel ki Okwonga Ambrose meno ma gucung tutwalle pi Amuru Select eno. Dok watye kemo yo wadok tim Omoro dok wadok tung Agago eno. Kowa watye ka bino Lakwed TV Acholi Province. Macalo.